Dia sebenarnya tidak ada keinginan untuk mencederakan diri, tetapi terkadang terdapat beberapa masa something macam terdapat beberapa waktu seperti saya boleh hilang kawalan. And saya bersyukur sebenarnya semasa saya hilang kawalan, saya sentiasa berada dekat dengan kawan saya. And 2 kali sebenarnya saya dihalang untuk tidak melakukan benda yang seperti itu. Saya lebih kepada selesa untuk melepaskan kemarin di dinding lepas. Saya boleh kata diri saya sembuh selepas masalah dia selesai sudah masalah yang first ini. Dan tapi saya still teringat benda tu. And benda tu kalau saya dulu jenis yang putus asa yang awal-awal, tapi sekarang saya jenis yang lebih kepada lebih orang saya lebih memendam, lebih berdiam. So saya tahu bila saya hilang kawalan, insurannya 2 kali. Yang first kawan lelaki saya, dia tangkap saya, bukan tangkap, peluk, dan dia sudah. Yang kali kedua, saya hilang kawalan masa berjalan, and kawan perempuan saya tarik baju saya sampai saya balik tempat dia macam, saya rasa dia mau tampar saya pun masa tu kalau boleh, nasib di kalayan ramai pun. Jadinya lah. Sebenarnya Yusri, yang saya boleh katakan di sini, saya ingin berterima kasih kerana sebenarnya cerita ini sangat berat untuk kamu kongsi. Tapi saya paham kerana kamu memerlukan bantuan, kamu memang perlu berkongsi tentang pengalaman itu. Jadi saya ingin bertanya, adakah kamu tidak sedar betul-betul hilang kawalan semasa kamu tengah berjalan dengan kawan perempuan kamu? Yes. Atau sebenarnya ada sesuatu yang kawan perempuan kamu sebut yang menyebabkan kamu teringat akan peristiwa lalu? Sebenarnya belum apa yang kamu cakap tu lebih bukan kepada benda yang trigger, tapi memang waktu tu saya teringat, and bila satu perkataan macam dia orang tak men-trigger pun sebenarnya, cuma satu perkataan tu yang macam apa, bab-bab macam menipu, and benda tu menyebabkan saya kawalan. Sebab benda tu bukanlah benda yang senang lah saya rasa. Ya, itulah. Jadi senang kata macam ni, kamu akan rasa trigger bila ada seseorang yang menyebut tentang perkataan mengkhianati, menipu, dicurangi dan semua yang berkait dengan itu. Okey, baiklah. Terima kasih kerana kamu berkongsi cerita tersebut. Sebenarnya sangat tidak susah. Biarpun saya tidak ada di tempat kamu, tapi saya boleh katakan sangat tidak senang untuk berkongsi cerita macam itu. Okey, baiklah. Sebenarnya sepanjang kamu bercerita tadi, saya ingin mengajak kamulah untuk memberi perhatian kepada apa yang sedang berlaku dalam fikiran kamu. Dan saya ingin bertanyalah, sepanjang kamu bercerita tentang pengalaman tadi, apa yang kamu sedar? Apa sudah tu? Apa yang kamu sedar? Sedar. Apa yang berlaku pada keadaan fizikal kamu, apa yang berlaku pada keadaan mental kamu, sepanjang kamu bercerita kepada saya tentang isu yang berat dan sensitif tadi. Saya lebih kepada emosi saya sekarang lebih ke arah data. Tak gembira, tidak happy, tidak sedih, tidak kecewa, tidak marah, tapi betul-betul Mendatar. Okey. Kalau cuba kamu fokus kepada rasa mendatar. Fokus, kemudian rasakan, dan apa yang kamu rasa? Adakah kamu rasa seperti ada beban yang besar, ataupun sebenarnya apa yang saya boleh katakan, kamu sebenarnya mempunyai trauma yang besar, tetapi kamu lebih memilih untuk mengabaikannya kerana kamu tahu seberapa sensitif kamu, dan kamu lebih tahu apa yang berlaku kepada kamu sekiranya perkara atau perasaan itu datang kembali. Betul? So,
ada beban yang besar, betul? Kamu terasa ada beban yang besar, betul? Kamu ingin melepaskan trauma kamu, betul? Ya. Oke. Pikirkan tentang beban itu. Kalau beban itu boleh bercakap, apa yang beban itu akan katakan kepada kamu? Beban tua akan dicanakan. Betul, satu beban itu memang bagi saya memukul. Kamu lebih memilih untuk melepaskan beban dengan memukul lah. Oke. Bukanlah pukul orang, tapi lebih kepada kenapa masalah itu harus ke aku. Nah, itu pertanyaannya. Oke. Jadi, macam soal yang tadi, sekiranya beban itu boleh bercakap, apa dialognya? Apa yang beban itu coba katakan kepada kamu? Me sini. Oke. Kiranya kamu tercabar oleh beban kamu itulah kan? Ya. Apa perasaan kamu ketika menerima ayat-ayat sebegitu? Dicabar ataupun ya, dicabar. Macam saya cakap tadi, beban ini sebenarnya satu trauma itu merupakan satu benda yang ketika saya itu membenci semua perkara yang saya sebutkan tadi. So bila saya tercabar, mungkin satu benda yang saya akan buat ialah saya kapok. Saya serius, saya tidak. Bila saya jenis orang yang sangat tidak pernah membenci orang, tapi sadar kalau saya benci orang, biar dia benci sebagai saya akan kapok walaupun ada urusan yang penting. Tapi selagi urusan itu tidak melibatkan perkara profesional, saya akan bersikap profesional juga. Oke. Baiklah. Tadi kamu sudah jujur kepada saya tentang beban dan pikiran kamu, betul? Oke, ketika kamu bercerita tuh, apa yang kamu sedar? Sepanjang kamu bercerita, apa sesuatu perkara yang kamu sedar tentang Dari diri segi kamu? apa? Trauma, luka. Sebenarnya saya tidak dipilih trauma, tapi benda itu sampai kalau saya nampak benda itu memang saya stres, memang saya akan ada hilang kawan, memang saya benci dan saya tidak mau benda itu ada lagi dekat dengan diri saya. Pernahkah masalah itu membuatkan kamu rasa sebab dan ingin menangis? Pada awal dulu, iya. Tapi sekarang kalau saya kena untuk benda itu kali kedua, mungkin saya lebih kepada hilang diri daripada macam sebelumnya yang saya cerita tadi. Baiklah, terima kasih kerana membenarkan diri kamu untuk merasai emosi-emosi yang kamu sebutkan tadi lah. Jadi apa yang saya boleh simpulkan daripada isu yang kamu ceritakan, sebenarnya kamu mempunyai trauma dengan masa lalu. Dan trauma itu telah memberi kesan sampai sekarang. Apabila terdapat situasi yang mengingatkan kamu kepada perkara tersebut, emosi lama itu ataupun pendaman kamu pada masa lalu akan menyebabkan kamu merasa sangat tertekan. Adakah kamu bersetuju? Bolehkah saya ambil jawapan karena sebab saya pun sendiri kurang pasti, tapi apa yang dikatakan tadi, apa yang dikatakan itu semuanya adalah betul, tapi saya tidak boleh membagi semua jawapannya sebab saya tidak membuat kaitan diri saya. Oke, baiklah. Kalau macam itu saya boleh katakan kamu sedang mengalami trauma masa lalu yang belum selesai prosesnya. Oke, baiklah. Untuk sesi hari ini, kamu sudah saya hargai keberanian kamu yang besar untuk datang berjumpa dengan saya dan menceritakan isu yang berat itu. Dan saya sangat menghargai kepercayaan yang kamu berikan kepada saya, sebab berdasarkan apa yang saya tafsirkan, sebenarnya yang tahu perkara ini tidak semua orang. Oke. Untuk tegasan kamu pada minggu ini, saya ingin kamu menulis apa situasi yang menyebabkan emosi kamu terganggu, atau
apa yang menyebabkan tekanan kepada kamu yang dicetuskan oleh pengalaman kamu itu. Kamu boleh ambil sekeping kertas untuk catat apa yang sedang berlaku, apa emosi yang kamu rasakan, dan apa sensasi di tubuh badan kamu yang kamu rasakan masa itu. Sama ada dada kamu terasa berat, kepala kamu terasa sakit, atau sebagainya. Jadi pada sesi akan datang kita akan meneroka perasaan tersebut dengan lebih mendalam supaya kamu dapat memahami pengalaman dengan lebih jelas dan boleh belajar untuk melepaskan pendaman yang kamu sedang rasakan. Oke, jadi sampai situ saja sesi kita pada hari ini. Terima kasih. Setengah jam udah. Salah gila aku.